السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة مع فيديو جديد، وكنتمنى يكون الفيديو الاول كان مفيد لكم وتعلمتوا منه بزاف ديال لي نوسيون اللي هما جداد في لا كونطابيليتي. Donc, كيف ما وعدتكم في لا فيديو اللي قبل, aujourd'hui je vais vous présenter la suite de notre plan sur la notion fondamentale de la comptabilité, واللي غادي نشوفوا فيها deux points, la notion du flux et la notion du compte. Premier point, c'est la notion de flux. Les flux en comptabilité sont des mouvements du bien ou du service qui se produisent dans une entreprise à un moment donné. Chaque flux a une valeur, un point de départ et un point d'arrivée. L'entreprise entretient des relations avec ses parties prenantes, les partenaires. Ces relations se traduisent par un nombre de flux physiques et financiers. يعني كيف ما كنعرفوا ان لونتربريز عندها ناس كيكونوا دايرين بها هاد الناس اللي دايرين بها باغ اكزومبل بحال لي فورنيسور ديالها لي كليون ليتا لي بنك هادو هما اللي كنسميوهم بارتي برونونت و الى غولاسيون اللي كتكون كتجمع بين لونتربريز وهاد لي بارتنير دونك ديك النوع ديال العلاقه هي اللي كنسميوها دي فلو. Donc, un flux est défini comme étant un mouvement de bien, de service ou de valeur. وهذا النوع ديال العلاقة يمكن تكون علاقة ديال بيان يعني ماتريال أو لا علاقة ديال خدمات سيرفيس. On distingue deux types de flux, un flux monétaire ou financier et un flux réel. Un flux monétaire ou financier يعني كل ما هو عنده علاقة بالفلوس. Et un flux réel كل ما هو عنده علاقة يعني بالماتريال. Donc, هنايا غنشوفوا les différents flux qui résultent des échanges de l'entreprise avec ses partenaires. La société بطبيعة الحال ما يمكنش تخدم بوحدها. Chaque entreprise a des partenaires internes et externes. Parmi les partenaires internes, on peut trouver par exemple les propriétaires, les هما les portants des capitaux. Aussi كاينه les personnels اللي كيخدموا داخل la société. Au niveau externe, on peut pas travailler بلا fournisseur, بلا client, بلا banque, بلا l'état, etc. Donc, faites schéma غادي نشوفوا l'environnement ديال l'entreprise avec ses partenaires. Donc, هنايا عندنا salarié شنو العلاقه ديالو مع l'entreprise. Donc, هنايا هاد العلاقه اللي كتربط ما بين salarié و l'entreprise ديك النوع ديال العلاقه بحال اللي ديجا كنا قلنا هذيك هي اللي كنسميوها دي فلو. يعني كاينه واحد ان بوين دو ديبار وكاين ان بوين داريفي. ان بوين دو ديبار هي salarié من شنو كيعطي لونتربريز يعني كيعطيها ان طرافاي بدورها لونتربريز شنو كتعطي السالاري كتعطيه ان سالير. دونك هنايا عندنا الفورنيسور شنو شنو كيعطي لونتربريز كيعطيها ان بيان او لا سيرفيس. دونك لونتربريز كتخلصها على داك البيان ولا سيرفيس اللي قدم اللي عملوا الفورنيسور. عندنا اوسي لا بنك كتعمل سيرفيس اولا كتعمل اولا اذا كانت بريت يعني سلفت البنكه سلفت لونتربريز عفوا. دونك هنايا لونتربريز شنو كتعطي لا بنك كتغومبورسيها على سواء على داك على السيرفيس ديالها. عندنا ليتا اي كوليكتيفيتي بوبليك. دونك هنايا ليتا شنو كتعطي لونتربريز كتعطيها سيرفيس بوبليك وهي اللي كتعطيها لوتوريزاسيون. دونك بالدور ديال لونتربريز شنو كيعطي ليتا كيعطيها لي زامبو. عندنا بروبريتير دو لونتربريز. بروبريتير دو لونتربريز بحال اللي قلنا هما لي زابور دو كابيتو. لونتربريز كتعطي هاد لي بروبريتير كتعطي لهم بريليفمون اي ديفيدون. وهادشي هذا كامل ما يمكنش تكون لونتربريز اذا ما كانش عاوتاك لي كليون اللي هو المنبع ديال لو فينانسمون ديالها. La typologie des flux. On a deux types de flux, le flux réel et le flux monétaire ou financier. Le flux réel est un mouvement de biens ou de services devient par exemple achat de marchandises, de services, par exemple la réparation d'une machine. Donc le flux réel هي مجموعة العمليات ديال الأخذ والعطاء اللي كتقوم بها لونتربريز مع لي بارتنير ديالها. par exemple لونتربريز مع الفورنيسور، لونتربريز مع الكليون، لونتربريز مع لا بنك etc.
عندنا le flux monétaire ou financier. C'est un mouvement de monnaie, versement d'un salaire, paiement d'un dividende. يعني هنايا كيكون واحد المقابل changement ديال la monnaie. Chaque flux est constaté par un document. Et c'est ce document qui constitue la base de son enregistrement en comptabilité. يعني ديك la base ديال la comptabilité خاصها هاد لا غولاسيون اللي كتكون ما بين لونتربريز اي سي بارتنير خاصها تجوستيفيا باغ ان دوكيومون يعني خاص واحد لا جوستيفيكاسيون ديال ديك لو فلو وديك العلاقه اللي كتربط ما بين لونتربريز باغ اكزومبل الفورنيسور خاصها تكون ضروري واحد بيس جوستيفيكاتيف ديك بيس هذيك هي اللي كنتبازاو عليها باش كنونجستريو لا كونطابيليتي ديالنا. Tout flux se caractérise par un sens et une valeur. Le sens du flux se traduit par l'existence d'une origine et une destination. L'origine du flux implique une ressource et la destination implique un emploi. Donc, l'origine du flux est appelée ressource et la destination du flux est appelée emploi. La notion de compte. L'enregistrement comptable est l'inscription des flux dans des unités de base appelées comptes. Donc, la comptabilité note les emplois et les ressources dans un tableau appelé compte. Toute opération doit être enregistrée selon le principe de la partie double. La partie double est le principe de la base de la comptabilité. Pour chaque opération, il faut que l'écriture comptable soit équilibrée. Pour chaque opération, il faut utiliser au moins deux comptes différents. Un compte pour le flux entrant, appelé emploi ou destination, et un pour le flux sortant, appelé source ou origine. Chaque opération effectuée par l'entreprise a une origine et une destination. Lorsqu'elle effectue une opération, elle utilise une ressource dans le but de l'affecter à un emploi précis. Par convention, toute ressource se note à droite et tout emploi à gauche. La partie droite d'un compte est appelée aussi crédit, enregistre la ressource. Et la partie gauche est appelée débit, enregistre l'emploi. L'égalité montant des débits égale montant des crédits doit toujours être vérifiée. On dit alors que l'écriture est équilibrée. Un compte comptable est composé de 6 chiffres et défini selon les règles de plan comptable général. Le premier chiffre de compte représente le numéro de la classe dans lequel doit s'inscrire l'opération concernée. Il est important de bien connaître les comptes pour enregistrer correctement les actions de l'entreprise et tenir une comptabilité appropriée. La liste des comptes comptables. Dans le plan comptable général, les comptes comptables sont numérotés selon leur nature. Ainsi, on retrouve 7 classes de comptes, caractérisées de la façon suivante. Classe 1, compte de capitaux. Classe 2, compte d'immobilisation. Classe 3, compte de stock. Classe 4, compte de tiers. Classe 5, compte financier. Classe 6, compte de charge. Et classe 7, compte de produits. Les 5 premières classes de 1 à 5 concernant les comptes comptables de bilan ou patrimoniaux, tandis que les 2 dernières sont considérées comme les comptes de gestion. وإن شاء الله في لا فيديو اللي ما جا غادي نشرحوهم مزيان. دونك كان هذا هو لا فيديو ديالنا ديال اليوم. نتلاقاو في لا فيديو اللي ما جي ان شاء الله وشكرا.